Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad, sahibil jamali wal kamal, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yaumina hadza ila yaumi liqa'illahi azza wa jal. Amma ba'du, habaibana al-ajilla wa ulama'ina al-kurama, para habaib, para ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid. Langkong-langkong salèrèpon sè molja Al-Habib Abu Bakar Assegaf, wal Habib Idrus Al-Hasni, keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Sulamul Hidayah, Madrasah Miftahul Huda. Sulamul Hidayah, Pondok Pesantren Sulamul Hidayah, sadhâjâ tanpa terkecuali, mandhâr moghâ senantiasa èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiyah. Mandhâr moghâ Pondok Pesantren Sulamul Hidayah èdhâddhiyâghina pondhuk sè barokah, istiqomah ila yaumil qiyamah, mampu makalowar ana'-ana' didik, ana'-ana' murid sè berakhlakul karimah. Amin, Allahumma. Amin. Jam 2.30 talèbât, sampèyan mèdheng kabbhi wis. Kapèlengngen, ya lapar sabhârâng kalèr. Mandhâr moghâ lèngghina kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn ècathetta tambahan amal ibadah sè èkatarèma. Amin. Èdhâddhiyâghin èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, Pondok Pesantren Sulamul Hidayah adalah satu-satunya tempat untuk kita membentengi akidah. Karena neng pondhuk, neng pesantren, neng madrasah nèka kaulâ bân panjhennengngan èparèngè pan-bârâmpan èlmo sè ka'dimma kalabân èlmo ghellâ' bisa nambâi rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, adhâbu, "Wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu, wal jahiluna li ahlil ilmi a'da'u. Fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada. An-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u." Jika engkau ingin mengetahui kadar keluhuran, keagungan daripada seseorang, janganlah kita mengukur seberapa hartanya, seberapa tinggi jabatannya, bahkan jangan engkau lihat keturunannya. Selama orèng ghellâ' ghi' bisa berbuat baik, maka selama nèka pula orèng ghellâ' bhâkal terangkat derajatnya. "Wal jahiluna li ahlil ilmi a'da'u." Adapun orèng-orèng sè bhudhu kaangghuy orèng sè andi' èlmo adalah merupakan musuh yang terbesar. Maka moso kaangghuy orèng sè andi' èlmo èngghi ghânèka menumpas kejahatan, membasmi kejahilan, menegakkan keadilan. Anèka adalah tugas daripada orèng-orèng sè andi' èlmo. "Fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada. An-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u." Dhâddhiyâ orèng sè bhâjjhrâ kalabân èlmo. Menjadilah orang yang mulia dengan ilmu. Menjadi orang yang terhormat dengan ilmu. Ta'ish hayyan bihi abada. Maka engkau akan hidup kekal selama-lamanya. "An-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u." Mon rèng manossa biyasa, orèng sè dhu-budhu, nga' model kaulâ bân panjhennengngan èkoca' matè, tapè para ulama ta' èkoca' orèng matè, coma ngallè kennengngan. Buktèna, astana, pasarè'na sampè' dhâttek mangkèn sajân malem, sajân rammè. Karna noduwaghi orèng sè andi' èlmo nèka ta' sèdhâ, ghun pèra' ngalè kennengngan. Bâdâ orèng nganggep molja kalabân jabatan, jabatan 5 taon. Nyalon polè ta' dhâddhi nga'-nganga'an, Pa'. Ma' ta' nga'-nganga'anna jhâ' rèng bhândhâna lè notang. Bâdâ orèng andi' angghebbhân, mon rèng molja jârèya bi' raddhin, bi' ghântheng, bâdâ bângkètta. 50, 55, 60, 65 ngallè cangkem la. Hah? La bânnya' panyakèt amponna. Bâdâ orèng nganggep ghântheng, napa nyamana orèng mon molja ghellâ' kalabân jabatan, kalabân dhunnya, kalabân kendaraan. Ternyata orèng sè molja sè abadi tidak lain dan tidak bukan molja kalabân èlmo, èlmo aghâma. Oleh karena ka'dinto torè, ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan jhâ' siya'-siya'aghi. Ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sangkolèn coma dhunnya, tapè sangkolèn kalabân èlmo aghâma, sehingga kalabân èlmo ghellâ' ana'-ana' kaulâ panjhennengngan bhâkal terangkat dârâjhâddhâ, molja dhunnyana, molja akhèratta. Amin, Allahumma. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbu, menceritakan tentang keistimewaan dan keutamaan daripada Nabi Adam. Mon secara akal, malaèkat nèka sè lebbi patot èhormat dhinèng Nabi Adam. Sabâb Nabi Adam nèka diciptakan dâri tana. Nabi Adam nèka ècipta'aghi dâri tana sè ka'dimma tana nèka ènyak-pènyak, èdâ'-èdâ' bi' orèng. Wa, sedangkan malaèkat ècipta'aghi daripada nur, cahayana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pelajaran kepada kita tentang keutamaan dan keistimewaan ilmu? Nabi Adam sè ècipta'aghi dâri tana, justru malaèkat yang diciptakan dari nur cahaya èsoro asojud amolja'aghi dâ' ka Nabi Adam. Anapa? Sabâb Nabi Adam andi' èlmo sè ta' èkaandi' bân para malaèkat. Berarti orèng molja kalabân èlmo. Contona, Nabi Adam sè asalla ècipta'aghi dâri tana, malaèkat dâri cahaya, tatapè malaèkat èotos dhinèng Ghustè Allah, èparènta dhinèng Ghustè Allah untuk amolja'aghi dâ' ka Nabi Adam alaihis salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ghustè Allah nyarèta'aghi, kaulâ coma nyampèyaghi ayat nèka pas marèn toron, pon. Malè ta' lem-malem. Malè bâdâ manfaatta ngajhi nèka, ènggi. Ghustè Allah nyarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, "Wa idh qala." Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Wa idh qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka para malaèkat, mengumumkan kepada segenap para malaikat bahwa Ghustè Allah akan menciptakan manusia khalifah di atas bumi. Maka para malaikat mengatakan, "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima?" Apakah engkau akan menciptakan makhluk yang perbuatannya hanya membuat keonaran, yang selalu membuat kotor, yang saling membunuh, saling menyerang? Karena asumsina malaèkat, pahamma malaèkat, sebelum manossa kaulâ bi' sampèyan nèka bâdâ makhluk sè mirip bi' manossa, Pak. Kèng bânnè manossa. Manusia. Onèng ma'nana manusia sampèyan? Manusia. Bhârâng sè èpaloppa. Marghâna manossa rè bânnya' loppana. Dhâri nyamawa apa? Manusia. Bâdâ makhluk sè persis bi' manossa, kèng bânnè manossa. Lakona matè'è, lakona ngarosak. Ca'na malaèkat, "Ajunan ma' ghi' nyèpta'aghina polè makhluk enga' panèka, sedangkan parbuwâtanna perusakan, penyerangan, membunuh, saling mengalirkan darah." Qala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Malaèkat bânnè unjuk rasa ka Ghustè Allah. Malaèkat bânnè protes dâ' ka Ghustè Allah. Anèka menunjukkan bahwa malaèkat terbatas èlmona. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memamerkan Nabi Adam. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah." Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung memberikan ilmu kepada Nabi Adam. Ta' cokop ghânèka, Ghustè Allah membanggakan Nabi Adam è adâ'na para malaèkat. Malaèkat nèka ta' andi' sala, ta' andi' dhusa, Pak. "'Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka ta' andi' sala, ta' andi' dhusa, ta' andi' takalèro sama sakalè malaèkat. Kèng coma èsoro amolja'aghi ka Nabi Adam. Ajib. Arapa? Èlmo. Polana Nabi Adam andi'... Faqala anbi'hum bi asma'i haula'i. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Nabi Adam bi' Ghustè Allah èberri' èlmo-èlmo, èngghi panèka èlmo nama-nama al-asma' kullaha. Sakabbhiyânna nama-nama benda-benda sè neng langngè', baik bahasa Indonesia, bahasa Arab, sabâdâna bahasa Nabi Adam menguasai. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan dâ' ka para malaèkat, "Anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin." Qalu, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim." Maka malaèkat mengakui keterbatasan èlmona, keterbatasan pengetahuanna, sehingga beliau ampon pasrah bahwa Nabi Adam adalah makhluk pilihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èberri' èlmo. Malaèkat èparènta sujud dâ' ka Nabi Adam, sedangkan Iblis ta' endâ' asujud merghâ abâ'na aromasa lebbi bhâghus daripada Nabi Adam. Jhâ' atanya èlmo. Jhâ' atanya èlmo dâ' Iblis. Iblis odi' sowarghâ. Malaèkat ngajhi ka Iblis kok. Èlmona ta' manfaat. Jhâ' atanya ibadah, ibadah Iblis odi' è sowarghâ. Lakon ibadah malolo, ibadahna ètolak bi' Ghustè Allah. Anapa? Sabâb kalèrona sakonè' sè anyama Iblis, sombong, Pak. "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtani min tin." Engkau ciptakan aku daripada api, sedangkan Adam daripada tanah. Maka ta' patot dhân kaulâ amolja'aghi ka Nabi Adam, Adam sè mesthèna amolja'aghi ka dhân kaulâ. Ètondhung bi' Ghustè Allah. Bânnè ta' andi' èlmo Iblis. Kèng èlmona ta' matako' dâ' ka Ghustè. "Lau kanal ilmu syarafan biduni tuqa, lakanal iblisu asyrafal khalqi." Seandainya hanya bermodalkan ilmu saja, seseorang tadi itu akan menjadi orang yang termulia, maka niscaya iblis akan menjadi makhluk yang termulia. Karena iblis ta' andi' rasa tako' ka Ghustè Allah, yakni ta' norot ka parèntana Ghustè Allah, walaupun berilmu, ahli ibadah, ahli ilmi, ahli ibadah, ètolak dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan èlaknat bân katoronanna sampè' dina kiamat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri pelajaran ayat nèka, kaulâ bi' sampèyan rèng sabiyasa. Nah, orèng sabiyasa, Pak. Tapè sokor ana' ghellâ' èbekkalè èlmo, insyaallah jhâ' ghândhi, jhâ' ghân rèng towana. Dhisana bhâkal dhâddhi orèng, dhisa sè terkenal, dhisa sè molja. Mon tadâ' pendidikan neng Polotan, è Karpangan, sèra èntara ka'anjâ? Bâdâ pondhuk Sulamut Taufik, Sulamul Hidayah, bâdâ pondhuk sè laèn, bâdâ pondhuk, bânnya' pondhuk neng ka'dinto tempat. Orèng dhâri kottha ka'assa kottha nèka èntar kabbhi sabâb bâdâ èlmo. È Pasuruan bânnya' pondhuk, bâdâ pondhuk pesantren Sidogiri, santrèna èbuwân. Andai kata tadâ' pondhuk, adâ' èlmo è Sidogiri, kaulâ yakin ta' mungkin dhâri orèng luar negeri èntara ka Sidogiri. Bâdâ pondhuk Bessu', bâdâ pondhuk Podokaton, bânnya' pondhuk. Anèka tempatta èlmo, kalabân èlmo ghellâ' terkenal. Apa polè rèng towana sè ta' ro'omma, dhisana ro'om, noro' molja sabâb barokana èlmo. Mandhâr moghâ sè sakonè' nèka Dhâddhiyâ panyamangat kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan khusussa sè andi' ana', ayo pasakola, pamondhuk, pangajhi, urusan ghu'-lagghu', jhudhu, rejekkè, patè, apa ca'na Ghustè Allah. Sokor la èlmo ghellâ' èpakadâ', "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Mon la èkennèng èlmo nèka, insyaallah sukses dhunnyana, sukses akhèratta. La ghurbata lil alim, wa la watana lil jahil. Tidak ada tempat mengembara bagi orang yang berilmu, dan tidak ada berteduh bagi orang yang bodoh. Orèng mon andi' èlmo, èsabâ' kamma bhâi kaparlo, tapè orèng mon budhu, la'-sella'è. Al-Haddad adhâbu, "Al-jahil kalamuhu kal himar, wa sukutuhu kal jidar." Mon rèng budhu, mon omong enga' hemar, mon neng-enneng nga' tembok, Pa'. La'-sella'è. Cokop kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng budhu, kor la ana' dhâddhi orèng sè ngartè. Jhâ' pabudhu ana' panèka. Jhâ' pabudhu, pangartè. Insyaallah sokor la ngartè ana'na panjhennengngan urusan aghâma. Jhâ' kobâtèr. Ha, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Mon bâdâ orèng towa mamondhuk ana', masakola ana', ngajhiyaghi ana' dâ' ka tempat pendidikan èlmo aghâma, berarti rèng towa ghellâ' mengharapkan kebaikan daripada ana' nèka. Sabhâligghâ, mon bâdâ ana' orèng towa ta' mangartèyaghi ka ana' tentang urusan aghâmana, maka jhâ' berharap kaulâ panjhennengngan ana' ghellâ' bhâkal dhâddhi ana' sè bhâghus, ana' sè abhâktè ka rèng seppona. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mandhâr moghâ sè sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Amin. Nèka ayat nerrangaghi tentang kamoljâ'ânna èlmo, sokor èlmo ghellâ' sè matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabbhi Adam sè asalla dâri tana, èpamolja dinèng Ghustè Allah ta' ghung-tangghung. Malaèkat pun asojud dâ' ka Nabbhi Adam. Padahal malaèkat panèka ècipta'aghi dâri cahaya, sedangkan Nabbhi Adam nèka dâri tana, karna èlmo. "Wa 'allamal Adamal asma'a kullaha." Al-ayah, karna èlmo ghellâ' Ghustè Allah ngangka' dârâjhâddhâ Nabbhi Adam. Sapanèka jhughân kaulâ bân panjhennengngan kalabân èlmo, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Insyaallah kalabân èlmo bhâkal terangkat dârâjhât kaulâ panjhennengngan bân sadhâjâ kaluwarga èdhâddhiyâghin min ahlil ilmi wa min ahlil khairi wa min ahlil istiqamah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhairi wa ahlin nadamah. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Nèka kèrana sè bisa dân kaulâ atorraghi, karna jam ampon cokop cè' malemma. Dâri dân kaulâ, manabi bâdâ sala lopotta, dân kaulâ nyo'on agungngèpon pangapora. Bâdâ tor-ator sè ta' parjhughâ, mongghu pangghâliyèpon para ajunan, Al-Faqir nyo'on agungngèpon pangapora. Mandhâr moghâ sadhâjâ manfaat barokah. Mandhâr moghâ pesantren, pondhuk pesantren Sulamul Hidayah èdhâddhiyâghi pondhuk pesantren sè jaya ila yaumil qiyamah. Para asatid, para guru, para masyayikh, pangasuh daripada pondhuk ka'dinto, insyaallah parèng lanjhâng omor, sihah wal afiyah, kaulâ panjhennengngan ètambâna rejekkè sè halal sè barokah. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'alna fina wa la ma'ana wa la minna syaqiyan wa la mahruma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsani hal, wa najjina wa ahlina wa auladina min ahlid dhalal wa fi'lil juhal. Ya Azizu ya Karimu ya Muta'al, bijahi Maula Bilal. Allahumma hdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.